This call is now being recorded. Okey, kita mulakan surah Ali Imran ayat 200. Kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, isbiru, bersabarlah, wasabiru, dan kuatkanlah kesabaranmu, warabitu, dan tetaplah bersiap siaga, wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah, la'allakum tuflihun, agar kamu sekalian tuflihun, beruntung. Nah, ini ayat yang terakhir daripada surah Al-Imran, yang mana di sini Allah menyatakan untuk bersabar dan kuatkan kesabaran dan tetap bersiap siaga atau berjaga-jaga. Itu yang terakhir, bertakwalah kepada Allah. Inilah kunci kalau nak menjadi orang-orang yang beruntung, agar kamu menjadi orang-orang yang beruntung, tuflihun. Ayat yang terakhir ni dia tidak ada asbab nuzul, tapi di sini banyak ulama yang menafsirkan ayat ni, termasuklah Al-Hasan Al-Basri mengatakan bahwasanya kita diperintahkan untuk bersabar dalam menjalankan agama. Maksudnya di sini bersabar tu dalam menjalankan agama Islam yang kita perlu saat ni, kita kena bersabar. Iaitu apa maksudnya? Agar kita dapat redha Allah, maka kita kena bersabar. Lepas tu kita kena kuatkan kesabaran. Sabar saja tak cukup, maka kita kena kuatkan lagi kesabaran. Kenapa? Kerana kadang kita di masa kenapa kita kena bersabar? Kerana kita tak tahu, kadang kita dalam keadaan miskin ataupun kaya, maka itulah cabaran bagi orang-orang yang beriman. Maka kena kuatkan keimanan kita, baik dalam keadaan duka ataupun suka. Maka keimanan tak boleh turun. Itu maksudnya sabar di sini. Dalam keadaan kaya ataupun miskin. Ada orang kaya hilang imannya kerana kekayaannya, lupa solat. Ada orang miskin, karena miskinnya dia lupa akan solat. Ada juga macam tu. Kerana dia sedih. Dia ingat Allah ketika dia sedih saja. Dia ingat Allah kalau dia kurang. Tapi kalau dah kaya, maka dia lupa. Itulah maksudnya kesabaran. Hinggalah sampai ajal kita menemui, kita tetap dalam keadaan memeluk agama Islam. Dan juga dalam menghadapi musuh-musuh. Warabitu, di situ rabitu artinya menghadapi musuh-musuh agama. Kalau dalam tafsiran Hamka di sini maknanya yaitu sabar yang pertama adalah tahan hati, teguh, sabar menahan nafsu, sabar mengendalikan diri, baik waktu bertahan ataupun waktu menyerang, ini dalam peperangan. Sabar sedang cubaan menimpa dan sabar melakukan perintah Allah. Perintah Allah kita kena lakukan dengan bersabar, teguh. Itu maksudnya sabar di sini. Manakala menguatkan kesabarannya itu sabar yang setingkat lagi, sabar yang lebih tinggi lagi levelnya daripada sabar yang pertama. Atau istilahnya memperkuat kesabaran di sini.
Kerana apa? Kerana musuh akan selalu sentiasa memakai alat kesabaran kita untuk menghadapinya. Kalau kita bersabar dengan level ni, maka musuh akan lebih kuat lagi mencabar kita. Itulah maksudnya di situ. Maka tangkislah sabar mereka dengan kesabaranmu. Artinya kesabaranmu harus lebih kuat. Kalau mereka melawan dengan satu, kita kena bersabar. Mereka tambah lagi, maka kita kena tambah lagi kesabaran. Kita kuatkan lagi kesabarannya. Hendaklah bersiap siaga. Apa dalam Hamka dikatakan tafsirnya? Perkuatkan penjagaan, kewaspadaan, sehingga termasuk juga dalam mengawasi batas-batas mana antara negeri di dalam peperangan, mana negeri Muslim, mana negeri kufur, bukan orang Islam ini. Tapi di sini tak ada sekarang ya, tak ada mana yang dikatakan Islam, mana negara Islam, negara Muslim, semua kita adalah majmuk, kita masyarakat yang majmuk. Jadi ini menjaga di sini lebih bersiap siaga, artinya kita menjaga diri kita, ya. Yang menjaga negara cukuplah tentera-tentera yang dah sedia ada, itulah yang menjaga sempadan sempadan kepada negara-negara kita. Yang terakhir adalah hendak wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Ini adalah kunci sebenar daripada tiga yang sebelum. Ini Hamka menafsirkan macam tu ya. Jadi sabar, menambah kesabaran atau menguatkan kesabaran. Yang ketiga adalah bersiap siaga. Itulah adalah kunci untuk menuju ketakwaan kepada Allah. Karena barang siapa yang tidak lupa akan tiada Allah, maka dengan kehendak Allah tidak dapat lupa akan dirinya. Siapa yang mengingat Allah, Allah akan mengingatnya. Itulah maksud daripada takwa di sini. Dia ingat Allah bila masa jua, bila masa, ya, maka Allah akan ingat dia, ingat hamba tersebut. Okey, baik, itu yang dapat kita bacakan daripada huraian tafsir mengenai ayat Ali Imran ayat 200. Ada soalan? Ustaz, tingkatkanlah kesabaranmu. Macam mana nak tingkatkan tu? Tingkatkan. Di sini kita kena tambah lagi level kesabaran kita. Contoh, kalau kita rasa kita ni sabar, maka musuh, atau di sini bukan musuh yang nyata saja. Musuh tu yang pertama boleh musuh yang nyata, itu ada. Musuh yang tidak nyata ada juga, iaitu syaitan, hawa nafsu. Itulah yang lebih berat ya. Maka kalau kita rasa kita boleh bersabar, maka syaitan akan membujuk merayu kita lebih lagi, tingkatan dia lebih tinggi lagi. Maka kita kena tambahkan lagi level kesabaran kita, itu maksudnya. Cara nak meningkatkan tu macam mana? Cara meningkatkan dengan bertakwa kepada Allah. Kuncinya bertakwa. Kita takut. Itu caranya. Kita kena takut kepada Allah. Takut. Satu lagi Ustaz, kalau dalam buku Quran ni, dia kata tafsir dia Ustaz kan? Wahai orang yang beriman, bersabarlah kamu menghadapi segala kesukaran dalam mengerjakan perkara-perkara kebajikan. Dan teguhkanlah kesabaran kamu dalam menghadapi orang kafir. Dan biarlah dengan kekuatan pertahanan di perbatasan negeri kamu. Dia termasuk perbatasan negeri ya? Perbatasan negeri. Ini kan berkaitan dengan peperangan. Itu. Ayat ni mengenai peperangan. Tapi sekarang keadaan kita tiada lagi dalam peperangan. Maka macam mana sabar ni? Sabar yang kita kena buat adalah sabar melawan
melawan Nafsu. kemaksiatan, melawan hawa nafsu kita. Itu yang kita maksud di sini. Kita tak perlu menjaga sempadan ya. Adakah kita yang pergi ke sana? Tak ada kan? Itulah maka kita hanya diperintahkan untuk bersabar dan sabiru, isbiru wa sabiru. Artinya apa? Bersabar dan juga menguatkan, mempertahankan kesabaran kita. Jangan sampai kesabaran kita kalah dengan hawa nafsu kita. Maksudnya kita apa yang kita buat tu kita memang nak mempertahankan agama kita lah dengan mencari ilmu. Mempertahankan agama kita dengan Mencari daripada ilmu. awal kita, diri kita, dimulakan daripada diri kita. Kalau diri kita telah terjerumus kepada dosa, berarti sama saja kita merusak agama kita. Itu. Buat serangan-serangan sekarang bukan serangan yang itu, serangan ideologi. Memang betul, serangan ideologi itu yang bahaya. Serangan yang nyata ni kita nampak tak ada sini. Yang nampak nyata kan di Palestin sana. Yang nyata. Tapi sekarang serangan daripada mana-mana saja. Kita tengok handphone. Contoh bersabar macam tu yang senang, kita tengok handphone. Lepas tu masuk time solat. Itu bersabar. Kena sama ada kita nak teruskan tengok handphone tu. Contoh kita tengok TV atau handphone, maka mana yang kita kena bertahan di sini, kita kena panggil dulu, kita kena keep dulu untuk tengok apa-apa, kita menyeru panggilan Allah untuk solat, kita solat, barulah itu yang nama bersabar. Kan kadang orang tak bersabar, tunggulah kita tengah tengok movie atau apa, kalau kita skip nanti dia akan habis cerita tu. Itu kan salah satu kesabaran yang terjadi sekarang ni ya. Tak perlu jauh-jauh kita tengok ke mana, kita tengok diri kita sendiri. Itu maksudnya situ. Ustaz, sekarang ni sabar. Anjing berkeliaran sekarang Ustaz kata-kata. Itu salah satu wujud kesabaran juga kita. Depan kedai makan restoran Melayu. Ceruk dia perginya. Bebas betul anjing tu. Berata ceruk. Kena sabar juga. Kalau kita bunuh dia dosa Ustaz? Dosa. Maka kita panggil yang berhak lah, yang Kuasa. Yang berkuat kuasa, yang melakukan benda-benda tersebut. Tak perlu kita buat, nanti malah kita yang kena. Ustaz, ayat ni kan kita boleh amalkan hari-hari baca lepas sembahyang. Pasal dulu ni saja nak share arwah mak saya. Dulu masa kita muda-muda kita banyak masalah dengan anak-anak, masalah kerja. So mak saya kata cuba baca surah Al-Imran ayat 200. Baca je dia kata. Jadi saya amalkan sampai hari ni. Kalau ada masalah. Jadi kan kalau kat kerja, kalau bos panggil saya ada apa-apa masalah kan, saya akan baca je ayat ni masuk bilik dia. Dia baca je, saya baca je sampai sekarang. Kalau anak-anak buat hal pun saya baca. Itu salah satu sharing yang bermanfaat. Jadi mungkin kita dah amalkan benda ni, Puan Mariamah dah amalkan, maka itulah boleh kita amalkan tu. Jadi selain kita faham maknanya, sekarang kita dah faham maknanya, kita amalkan coba. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru. Isbir ini berarti dia level yang pertama. Kalau dah tak mampu lagi, kita kena sabiru. Itu level yang kedua. Itu. Lepas tu apa kita buat? Isbiru wa sabiru wa rabitu. Kita kena tahan betul-betul, rabit. Menjaga, bersiap siaga tu jangan sampai kita contohnya kalau dalam menjaga anak tadi yang dikatakan bahasanya cucu anak, itu kan cabaran juga buat kita ya. Kalau kita tak sabar, boleh kita mungkin pukul dia ke apa. Itu maka kita kena bersabar. Isbiru wa sabiru wa rabitu di situ ya maksudnya. Itu alhamdulillah ada yang dah mengamalkan. Terima kasih for sharing. Okay.
Ini saya bacakan lagi ada hadis juga. Abdullah Ibnul Mubarak meriwayatkan daripada Mus'ab bin Sabir bin Abdullah bin Zubair telah menceritakan kepadaku Daud ibnu Saleh yang mengatakan bahwa Abu Salamah ibnu Abdurrahman pernah berkata kepadaku, hai anak saudaraku, tahukah kamu berkenaan dengan ayat yang diturunkan, yaitu firman Allah Ali Imran ayat 200. Aku menjawab, tidak tahu. Ia berkata, hai anak saudaraku, sesungguhnya di zaman Rasulullah belum pernah ada peperangan yang memerlukan kesiagaan di perbatasan. Tapi yang dimaksud ialah menunggu sholat sesudah mengerjakan sholat. Nah, itu maksudnya di sini isbir itu berarti menunggu di antara sholat. Nah, itu kena bersabar. Ya, menunggu sholat lain sesudah mengerjakan sholat. Itulah yang dikatakan dalam riwayat oleh Ibnu Jarir. Dalam nak mendiri solat pun kena bersabar banyak kan? Kena bersabar. Kan ramai orang tak solat juga Ustaz kan? Ya, betul. Tak sabar. Senang-senang je Ustaz. Dia orang berjalan kalau kena kerja luar kan Ustaz. Luar negara. Dia orang tak solat. Dia kata kita balik kabur kat Malaysia. Okey, ada lain? Makku, ada tambahan makku? Tak ada Ustaz. Tak ada. Ada. Tak ada. Kita bolehlah amalkan tadi macam Puan Mariamah tadi. Amalkan. Ini bukan doa ya, tapi ayat saja. Tapi daripada ayat ni kita baca. Kita baca ayat ni maka kita tahu maknanya. Kita berusaha untuk mengamalkannya, itulah. Ini bukan doa ya, tapi ini ayat Al-Quran. Boleh kita baca bila-bila masa. Lepas tu kita cuba memahami, kita tahu maknanya, kita fahami, kita amalkan. Itulah maksudnya daripada yang pertama kita mengamalkan ayat-ayat tersebut. Kita cuba mengamalkan dalam keseharian kita. Okey Ustaz. Okey ya. Okey, baik. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya. Ya. Harfu nida. Ya. Ya artinya hai. Wahai. Ayu. Munada. Ayu munada. Mabni. Munada mabniyun ala dhammi. Fi mahalli nasbin. Ha harfu tanbih. Okey.
Ya harf nida, ayu munada, nama isim munada ayu dia. Ha itu tanbihnya. Ya ayyuha biasanya diartikan apa, wahai. Tapi di situ ada maksud bahwasanya Allah memperingatkan kita. Siapa yang diingatkan? Tanbih itu artinya apa? Warning, peringatan. Ustaz, perkataan mana yang kata warning tu? Ayu ke? Ha saja. Oh, tambih tu. Tanbih. Oh, warning, tambih tu warning. Kalau ya Musa, Ya Musa, berarti Musa ini munada. ada. Tak ada lah tambihnya Musa Ada lah. tanbihnya, tak ada. Kalau kita ada juga kita jumpa ya ayyatuha. Ya ayyatuha. Ayyatu, ayu itu sama haraf munada, tapi ayu ini dia bersifat mudzakkar, ayyatu ini muannas. Oh, jadi ayyatu. Ayyatu asalnya ayyatu. Ayatu tu adalah munada. Munada juga, tapi dia berbentuk Muannas. muannas. Bila bila dia bertemu dengan isim muannas lepasnya, yang ayat itu apa? Ya ayyatuha. Nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah. Jiwa nafsul itu adalah muannas, maka digunakan ayyatuha. Munada tu isim. Isim. Ayu ya, ayu ya. Ayu itu isim. Ayu tu isim. Ayu ini apa maknanya ayu? Kalau secara bahasa ayu. Contohnya ayu sa'ah. Pukul berapa? Nah itu. Ayu sa'ah. Berapa? Apa mana dia ayu? Pukul berapa? Itu digunakan dalam soalan. Ayu sa'ah. Nah itu. Ayu sa'ah. Sa'ah itu jam. Jam. Jadi orang kalau bertanya what time no, itu berarti ayu sa'ah. Pukul berapa? Ayu khidmah. What do you want? Nah, itu biasanya. Banyak maknanya, bukan satu saja. Boleh what. Itu. Ayu. Ayu. Dalam istifham ke? Dalam istifham ke? Ya. Boleh Ayu. digunakan untuk istifham juga. Ada dalam diagram tu ayu tu dalam istifham. Ada di situ. Makna dia berapa Oke. Alladzina ismun mausulun mabniyun alal fathi
fi mahalli nasbin. Na'tun. Isim mausul alladzina kita tahu, kita maklum semua. Dia adalah isim mausul yang mabni alal fathi, atas baris atas itu mana? Di atas baris fathah. Fi mahalli nasab, dalam keadaan nasab dia menjadi na'tun, sifat. Allazina muzakkar. Ya, mudzakkar. Sebab ya ayyuha allazina. Na'at Ustaz. Ini na'tun. Betul. Yang puan tak faham sangat na'at. Na'at Bukan. ini sifat, Bukan macam fa'il ke dia tu. bukan. Bukan. Di sini sifat, sebagai sifat. Orang-orang yang Sifat kepada apa Ustaz? Perintah tersebut, tanbih disebut. Ya ayyuhalladzina. Ayyuha, ayu yang depan itu. Munada. Kata apa nama? Munada ni apa? Isim yang Isim datang seru. selepas haraf nida. Isim panggilan lah ya. Calling. Jadi alladzina, siapa yang dipanggil? Alladzina, itulah maksudnya, sifatnya. Ustaz, kalau kita kata ya ayatuhan nafsul nafsu, bermakna nafsu tu na'at. Betul. Na'at. Na'at kepada ayyatu. Okey. Na'at. Okey. Amanu. Amanu. Fi'lu madin. Mabniyun ala dhammi. Wawul jama'ati. Fi'lun madin mabni ala dhammi. Waw jamaahnya, waw yang di ujung tuh, dia adalah dhamirun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Dhamirun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in
fa'il. Nah, jadi fi'il sekali dengan fa'il di sini. Fi'il sekali dengan fa'il. Fa'ilnya sekali dalam amanu. Fa'il dia hum ya Ustaz. Hah? Fa'il dia siapa hum? Satu huruf waw saja. Wawul jamaah. Kalau domirnya apa dia tu? Hum. Fa'ilnya siapa? Hum, Hum Okey. mereka. Mana? Domir, Ah. domir hum. Apa ni fa'il? Apa? Domir mustatir hum. Fa'il Fa'ilnya itulah fa'ilnya itu. Berupa wawul jamaah. Yang nampak di sini adalah wawul jamaah. Wawul jamaahnya sebagai fa'il. Nah, wawul jamaah itu mewakili apa? Mewakili domir hum. Kalau dah ada waw al-jamaah, kita tak panggil domir mustatir. Tak ada. Kerana wawu jamaah itu mewakili hum. Coba tengok sifir itu. Tanda domir hum. Apa tandanya? Waw dan alif. Waw ni macam domir zahirah kah? Domir yang Zahirah yang nampak. nyata, nampak. Boleh. Tidak mustatir lah, tapi zahirah betul. Tapi tak payah sebut. Tak perlu tak disebutkan zahirah. Yang disebutkan itu domir mustatir saja. Yang zahir memang tak disebutkan. tapi di Kalau sini yang tidak mustatir tu maknanya zahirah lah kan? Ya. tapi di sini tak ada fa'il kan? Sebab terjemahan dia manu mereka telah beriman. Mereka telah beriman. Dia mesti ada fa'ilnya. Ada perbuatan mesti ada yang melakukan. Siapa yang melakukan setelah kamu? Mereka yang dalam wahai orang-orang yang telah beriman. Berarti mereka lah yang telah beriman. Yang saya fahamnya bila jumpa fi'il kita kena cari domir. Domir. Betul. Okey. Kemudian lepas tu baru ada fa'il. Nah, di sini domirnya melekat sekali. Kalau tak jumpa maka di situ domirnya melekat di dalam fi'il. Bila ada fi'il, maka kita kena cari isim untuk dijadikan fa'il. Bukan cari domir, tapi cari isim. Kalau tak ada isim yang boleh dijadikan domir, boleh dijadikan fa'il, pelaku, maka kita boleh jadikan fi'il tersebut sekali dengan fa'il. Okey. Makna amanu ialah mereka telah beriman. Mereka telah beriman. Beriman ini adalah perbuatannya, mereka itu adalah pelakunya. Oh, bukan mereka tu domir. Oh, Mereka itu domir, tapi di sini tak ada kan? Mana domir tu?
Oh. Mana domir tu? Nampak tak di sini domir tu? Nampak tak di situ? Wow tu lah Sebab domir. Wow tu domir. itu saya faham. Sebab okey perkataan Manu terjemahannya mereka telah beriman. Ya, Okey. So domainnya adalah wow. ya. Wow. Wow baris depan tu kan. Okey. Tapi tadi Ustaz cakap apa ada fa'il. Ya itulah sekali fa'il domir tu fa'il Oh di situ. sekali. Ya. Oh. Okey. Sebut fa'il dulu baru domir. Wal al-jamaah tu domir mabni ala sukun tu fa'il. Bukan domir dulu, fa'il dulu. Dalam amanu tu ada fa'il. Fa'ilnya waw. Di sini dia panggil waw al-jamaah. Waw tu domir. Okey. Kita tengok lagi yang sebelah baru kita mungkin akan lebih faham lagi. Baru satu kan itu. Manu Ya, tak betul. ada isim. Maka kita tengok yang sebelah. Ya, betul. Isbiru artinya apa? Bersabarlah. Isbiru fi'lu amrin. Mabniyun ala hadfin nun. Wawul jamaah domirun mabniyun ala sukun. Fi mahalli raf'in fa'il. Fa'ilun. Okey. Isbiru. Apa isbiru? Dia adalah fi'il amar. Fi'il amar mestilah mabni. Ya, fi'il amar mabni ala hadfin nun. Sepatutnya ala hadfin nun ni sesetengah apa nama dalam kitab i'rab tak disebutkan, tapi di sini disebutkan kita apa ala hadfin nun. Jadi asalnya ada kalau isbir apa fi'il amar tu apa? Asalnya adalah fi'il apa? Mudhari ke madi? Mudhari. Karena sama-sama yang akan dibuat kan. Berarti perintah tu mesti akan dibuat, bukan perintah telah dibuat. Jadi fi'il amr lebih dekat kepada mudhari. Coba kita tengok mudhari. Mudhari untuk fi'il apa nama? Sabara yasbiru. Antum tu berarti apa mudhari'nya? Sabara yasbiru. Antum tasbiruna. Itu ada waw dan nun itu. Maka di sini fi'il amar dia dihilangkan nun tersebut di ujungnya. Nun yang menyerupai fi'il mudhari.
Walaupun dalam kaedahnya fi'il amar kaedahnya apa kaedahnya? Tengok kaedah fi'il amar. Anta dimulai dengan alif yang tanpa baris. Lepas itu yang antuma diakhir dengan alif mat di belakang. Nah, contohnya isbir, nah, baris mati. Kalau 2 orang antuma isbiro. Kalau jamak isbiru antum. Nah, isbiru asalnya daripada fi'il mudhari tasbiru na. Nah, itulah na tersebut dipadamkan, ditukar menjadi waw dengan alif tersebut. Wawul jamaah. Nah, di sini ada fi'il. Maka tadi saya dah katakan fi'il mesti akan datang selepasnya isim yang menjadi fa'il. Karena perbuatan mesti ada yang melakukan. Ada perbuatan, kalau tak ada yang melakukan, itu tak mungkin. Siapa yang nak buat tuh benda tersebut? Ini bersabar. Siapa yang kena bersabar? Perintah kan, berarti siapa yang kena bersabar? Maka mesti ada fa'il. Fa'ilnya siapa di sini? Kalau kita tak jumpa isbiru warabitu wasabiru. Nah, di sini tak ada isim selepasnya, maka dalam fi'il tersebut kita boleh letakkan sekali di situ domirnya menjadi fa'il. Nah, maka di sini ada domirun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Nah, domir yang melekat kepada fi'il tersebut, fi'il amar atau waw jamaahnya, kita boleh jadikan dia menjadi fa'il. Itu kaidahnya. Fi'il masih ada fa'il. Fa'il daripada isim. Kalau isim tak jumpa, maka kita lekatkan sekali fa'ilnya kepada fi'il tersebut, yaitu domir yang melekat kepada ujung fi'il. Oke, faham? Boleh sampai sini? Aku nak tanya yang Dalam fikir semua ada domir kan? Memang betul ada. Setiap fi'il daripada huwa, huma, hum itulah domirnya. Huwa, huma, hum sampai hiya, huma, hunna, anta, antum, antum sampai ana, nahnu, itu domirnya. Jadi kalau tak ada kita ambil yang itulah jadi dia kan? Ya. Macam mana mak aku? mak aku nak tanya yang hasfin nun tu. Hasfin nun, fi'il amar kita gunakan fi'il mudhari' kan? Fi'il mudhari'. Ya. Kalau dalam jadual A kuning tu, jadual A kuning tu, hari ni kita belajar antum tu, antum. Kalau dalam mudhari' ada nun. Betul. Bila dah sampai fi'il amar tu dia hazaf nun. Betul. Dipadamkan. Hazaf. Yang kedua, kalau anti pun hazaf nun juga. Betul. Yang ketiga, antuma pun hazaf nun juga. Betul. Yang lain tak? Tiga je. Tiga je. Kalau kita jumpa dalam i'rab, tiga-tiga ni antum, antum, anti, antuma mesti ada perkataan hazfin nun. Hazfin nun, hazfin nun. Yang Tapi lain itu tak? additional saja, tambahan saja. Kalau dalam kelas hari Ahad saya tak tambahkan hazaf nun. Itu tambahan dalam kitab ini saja. Tapi untuk kita yang baca buku kita ni, Quran ni, ada hazaf nun tu kita faham lah. Itulah. Jadi yang maksud daripada hazaf nun tu macam tu. Okey. Okey, boleh? Isbiru. Asalnya sabara. Sabara yasbiru.
sabar. Artinya sabar. Sabar yang biasa. Sabar yang kalau bahasa sekarang ada level lah, level yang rendah lah, sabar biasa. Itulah maksudnya isbir, biasa sabar. Sifir 1B. Sifir 1B. Sobaro yasbiru. Bersabar secara biasa. Nah, kita tengah belajar macam ni, tiba ada cucu datang, kacau, itu bersabar. Itulah maksudnya sabar yang biasa. Kita nak baca buku, tiba-tiba spek mata cucu ambil, itu sabar. Itulah cara memaknai sabar yang di sini yang biasa. Tu. Ya, Mak Gu, macam tu, Mak Gu. Ya. Ya kan, biasa kalau yang kacau kita ni ya tak jauh-jauh lah cucu. Kalau anak kan dah besar semua. Okey, baik, selepasnya wasabiru. Wasabiru. Artinya apa? Apa wasabiru? Dan tingkatkan kesabaranmu. Waw atof. Al-wawu harfu atfin. Sabiru fi'lu amrin. Mabniyun ala hadfin nun. Nah, sama di sini hadfin nun. Sama ya, hadfin nun. Wawul jamaah dhamirun mabniyun ala sukun. Fi mahalli raf'in fa'ilun. Okey. Sabiru lebih kurang sama dengan isbiru. Ya. Asalnya pun sama. Isbiru, sabara yasbiru. Sifir satu apa tadi, Maku? 1B. 1B. Sabara yasbiru. Betul ke? I'rabnya sama dengan sabiru kerana kedudukannya sama. Sama-sama fi'il amar. Hazaf nun. Wawul jamaah di belakangnya menjadi dhamir. Ya, wawul jamaah dhamirnya itu baris sukun. Lepas tu dia kalau berbaris atas menjadi fa'il, berbaris rafa, berbaris depan dia menjadi fa'il sekali. Sabiru. Sabiru dia sifir berapa? Sama asalnya sabara yasbiru. Tapi di sini ditambahkan alif. Sifir berapa tu agaknya?
Fa'ala. Yang ada panjang fa. Yang fa itu panjang sifir berapa? 4. 4 je. 4. Fa'ala yufa'ilu. Sifir berapa tu? 4. 4. Bukan. Sifir 4. Okey. Jadi sama. Kedudukan sobiru asalnya sobara biru daripada sifir 1b boleh ditambahkan alif di antara fa dengan ain menjadi fa'ala yufa'ilu. Sobara yusabiru. Nah, itu. Sabara tu bukan apa satu lagi apa? Jom aku tengok. Isim fa'il. Bukan. Bukan Bukan. Sebab dia Bukan, sifat. bukan pelaku di sini. Bukan pelaku. Sifat Kalau isim fa'il mestilah apa nama? Sobara yasbiru wa huwa sobir. Sobirun. Tak ada alif, tak ada wawul jamaah. Oh, tak ada wawul jamaah. Jadi Orang dia yang sifat bersabar lah. itu sobir. Tingkat-tingkat sabar lah ni. Di sini apa makna apa di sebalik tambahan alif di antara shod dengan ba? Sobaro dia bersabar biasa. Kalau dah sobiru ada alif di antara shod dengan ba, maka itu adalah meningkatkan kesabaran. Okay. Contohlah Ustaz, kita menerima satu-satu musibah. Kalau kita sabar, maknanya kita terima sajalah, tak ada ungkit apa-apalah, tak ada marah apa tu, maknanya kita sabar. Kalau kita dah sampai ke peringkat biru tu, kita sabar dengan kita redha, kita syukur, kemudian bagi hadiah pula pada orang yang buat musibah kepada kita. Ya, lebih kurang macam tu. Jadi kesabarannya lebih tinggi lagi levelnya. Bukan sabar yang biasa. Macam tadi yang saya contohkan, kita nak belajar, tiba pecucu sorokkan spek mata atau pen kita kena bersabar. Lepas tu, kita nak belajar lagi, dah spek mata tak ada. Lepas tu, buku hilang, pen tak ada. Maka kita tingkatkan lagi kesabaran kita. Jangan sampai kita marah akhirnya cucu kita yang kena pula. Itu bersabar ada levelnya. Maka sabir ini lebih tinggi lagi kesabarannya. Itu dalam tadi yang dikatakan Puan Mariamah itu dalam menghadapi cucu dan keluarga itu ya. Itu kesabaran kita. Ustaz, adakah maksudnya sifir 4 menunjukkan peningkatan? Betul. Maknanya secara makna, perkataan secara makna dia lebih tingkatan dia. Itu melebihkan lagi tingkatannya. Macam sobaro menjadi sobaro. Itu lebih berarti ya. Kalau perkataan lain? Contoh. Perkataan lain apa? Kalau laju. Dia sarik macam tu ke? Kalau laju tak ada saya rasa. Ada. Ya. Perkataan apa contohnya? Apa ya yang itu? Nazala yang situ. Yang biasa kita jumpa ya, yang dalam Al-Quran ada nazala yanzilu, lepas tu ada tambahan lagi. Jadi tak semua fi'il boleh ditambahkan alif ya. Kadang ada yang bukan alif mat di tengah antara shod dengan ba, tapi juga kadang ditambahkan alif di depannya. Hamzah ya, hamzah di depan. Contoh nazala. Nazala yanzilu, turun. Anzala dia sama nazala, tapi maknanya apa lebih? Nazala ini turun, kalau anzala dia diturunkan. Itu contoh kalau perkataan lain. Macam yang depan tu lah, Robitu tu. Macam robato pun ada, robato yarbutu artinya mengikat.
Nanti kita jumpa lagi robato yurobitu ya. Asalnya apa? Robato yarbutu. Artinya apa robato yarbutu? Mengikat, ikat saja biasa, mengikat tali. Pas itu bila ditambahkan ro, apa mat di antara ro dengan ba, robato yurobi itu artinya apa di sini? Waspada, mengikat, bersiap siaga. Itu mengikat lebih kuat. Itu maknanya lebih ganda. Alif yang ditambah tu. Alif yang Istilahnya ditambah. apa tafdil atau apa ya? Lebih utama lagi, menggandakan. Itu. Lebih sangat. Itu lebih. Apa More. dia? Tafdil. Isim tafdil. Bukan isim, fi'il. Fi'il tafdil. Melebihkan benda tersebut yang sepatutnya kita buat sekali dalam fi'il yang fa'ala, sabara, rabita, itu kita kena buat lebih daripada satu kali. Itu maknanya itu. Oke ya. Jadi ada waswa biru dengan robitu tu sama je lah. sama, biru dengan robitu sama kaedahnya. Dan sifirnya sama, apa namanya, Makna pun sama. i'rabnya sama, maknanya saja yang berbeza. Levelnya sama, levelnya sobaro, robato, itu sama. Cuma kita takut kalau yang tak biasa, kalau macam saya ingat mula-mula tu macam isi fa'il tapi tak macam isi fa'il. Itu. Jangan terkeliru di sini. Isim fa'il dia berbeza dengan sifir 4. Sifir 4 kita boleh tengok sama kan bentuknya dengan isim fa'il. Sama tak? Sama sebab ada alif. Yang membezakan dia hujungnya saja. Isim fa'il dia mesti diawali dengan tanwin dan diakhiri dengan tanwin. Isim fa'il ya. Isim fa'il ada isim dan dia mesti antara nakirah atau ma'rifah. Kalau ma'rifah ada alif lam, kalau nakirah tidak ada alif lam atau tanwin itu. Kalau sifir 4 dia tak boleh tanwin. Sebab dia perbuatan. Perbuatan. Dan yang membedakan di sini dia ada waw jamaah nih. Kalau jamak daripada isim fa'il, contohnya sobir, orang yang sabar. Sobir, sama-sama sobir. Tapi kalau ramai orang yang sabar berarti sobiruna atau sobirina. Itu. Ya, baru aku paham. Kalau orang yang berwaspada, robituna. Robitina itu. Masa dia ada wawu jamaah lah tu sebab dia Itulah jamak mudzakkar salim. sebab dia fi'il. Tu yang tadi confuse tadi, betul tadi. Oke. Rob itu sama ya, i'rabnya sama. Tak jauh beza dengan sabiru. Wawu, al-wawu harfu adfin. Robitu. Robato yurobitu ya, asalnya robato yurobitu. Robitu fi'lu amrin mabniyun ala hadfin nun, sama hadfin nun juga. Wawul jama'ati domirun mabniyun ala sukun.
fi mahalli raf'in fa'il. Sama seperti yang sabiru, rob itu sama. I'rabnya sama, kedudukannya sama. Itu. Tingkatlah waspada. Waspada, berwaspada. Tingkatkan kewaspadaan. Tingkatkan kewaspadaan. Oke, boleh. Oke, ada hadis mengenai rob itu saja di sini. Ibnu Jarir mengatakan pula telah menceritakan kepadaku Mus'a bin Sahal al-Ramli, telah menceritakan kepadaku Yahya bin Wadih, telah menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Hajir, telah menceritakan kepada kami Yahya bin Yazid ibnu Anisah, dari Syurahbil, dari Jabir ibnu Abdullah, yang menceritakan bahwa Rasulullah pernah bersabda, maukah aku tunjukkan kalian kepada hal-hal yang membuat Allah memaafkan kesalahan-kesalahan karenanya dan menghapuskan dosa-dosa karenanya? Kami berkata, tentu saja wahai Rasulullah. Rasulullah bersabda, menyempurnakan wudhu di tempat-tempat masing-masing, di rumahnya, banyak melangkah menuju masjid-masjid, dan menunggu sholat lain sesudah melaksanakan sholat. Maka yang demikian itulah yang dinamakan ribat atau robitun. Robit di sini secara makna yang lebih luas lagi adalah menjaga wudhu, melangkah ke masjid, dan menunggu di antara sholat kepada sholatlah lain. Itu makna ribat yang didengar oleh para sahabat daripada Rasulullah. Itu berarti kita lah yang lebih tepat saat ni masa dalam keadaan tenang macam ni, itulah ribat yang sesuai dengan kita. Makna robit di sini yang sesuai. Kalau robit berjaga-jaga di sempadan sempadan daerah itu bagi orang-orang yang tentera, bagi orang-orang yang menjaga kawasan untuk menahan daripada musuh-musuh yang akan menyerang. Tapi robit kepada kita lebih kepada menjaga wudhu, menuju masjid, dan mendirikan solat berjamaah di masjid. Macam tu. Itu makna satu saja, makna rob itu ada hadisnya. Rob itu di sini Rasul mengaitkan dengan amalan-amalan yang tadi disebutkan. Okey, boleh? Yang ketiga tu tunggu masa solat. Tunggu masa solat. Jadi Kalau kita datang ni sepatutnya itu kita menunggu masa solat, bukan kita datang selepas azan atau selepas iqamah. Jadi yang diamalkan sahabat dengan Rasulullah dengan para sahabatnya adalah menunggu masa solat. Datang ni sebelum Bilal azan, ya, Bilal bin Rabah azan, jamaah dah penuh. Itulah yang terjadi semasa Rasulullah. Tapi kalau sekarang yang terjadi, azan baru datang pergi masjid itu. Itu maksudnya di situ. Kita di rumah pun bolehlah buat. Macam mana? Kita yang di rumah pun bolehlah buat. Boleh. Asal 4.30, 4.20 tu dah siap dah. Boleh. Betul. Ulang Ustaz dia robit tu yang apa 3 dia menunggu solat, menjaga wudhu atau lagi apa? Yang pertama menjaga wudhu dulu, menjaga wudhu. Okey. Lepas tu melangkah ke masjid. Okey. Melangkah tu kan berarti bukan saja melangkah, kita mesti kena zikir kepada Allah, kita kena wirid apa semua ya itu ya. Kita kena mengingat Allah selama perjalanan. Melangkah kalau sekarang mungkin menaiki kendaraan, itu boleh. Melangkah menuju masjid. Lepas tu menunggu solat. Itu ni artinya ribat, berwaspada. Sunnah Nabi. Sunnah Nabi ini yang diamalkan Nabi dan para sahabat, yang diriwayatkan, yang didengar oleh siapa?
Ibnu Jarir. Jarir Ibnu Abdullah. Anaknya mendengar hadis tersebut daripada ayahnya Ibnu Jarir, daripada Jarir Ibnu Abdullah. Kalau di-apply kan maksudnya memang kita sentiasa berjaga-jaga lah. Berjaga ini artinya menjaga solat. Okay. Perjuangan juga tu. Bahasa. Perjuangan juga tu. Perjuangan, memang perjuangan lah. Kadang kita nak solat, ada juga apalah yang benda-benda lain kita nak buat, atau kita kena pertama kena bersabar dulu, lepas tu kita kena berwaspada atau berjaga-jaga. Kalau perempuan macam mana? Lebih baik di rumah ke di masjid atau di surau? Kalau yang tua-tua nak duduk di masjid. Kalau ada ada yang mengajak pergi masjid, lebih utama di masjid perempuan ya. Ada anak yang mengajak pergi masjid, ikut. Yang penting ada yang mengajak. Digalakkan lah. Kalau ada pengajian, mau baca kitab. Boleh juga. Tadi malam saya ikut ceramah Ustaz Abdul Somad dekat Seremban sana. Dia kata sepatutnya tak ada perbezaan antara perempuan dengan lelaki pergi masjid, itu sama saja. Kenapa? Kerana zaman Nabi pun sama. Ada di Masjidil Haram ada babun nisa. Berarti dulu para sahabat ya, perempuan pun masuk masjid, babun nisa. Sampai sekarang kan ada kan babun nisa. Babu apa lagi tu ya, dalam Masjidil Haram. Itu berarti dulu mengisahkan bahasanya di situ ada pintu khas untuk perempuan. Jadi perempuan pun pergi masjid. Kalau tiada halangan, kalau tiada. Tapi kadang-kadang confuse sebab kadang-kadang orang boleh buat alasan perempuan seeloknya di rumah. Solat di rumah. Itu jadi kita macam confuse. Yang mana satu ni? Yang mana satu? Kita ambil yang menurut kita baik. Hadis tersebut kan pelbagai kan. Kita mana ambil yang lebih kuat. Kita mana yang ambil. Itu mazhab Syafi'i. Jadi mazhab Syafi'i membolehkan perempuan pergi masjid, bukan melarang. Tak ada larangan. Masjid ini baik, jadi tak ada yang melarang. Kalau ada orang melarang berarti itu perlu ditanyakan dari mana dia dapat hadis tersebut melarang perempuan pergi masjid. Sebab kadang-kadang perkataan itu dimainkan oleh orang kata perempuan tak elok pergi masjid. Dia kata, itulah yang di rumah masjid jalan-jalan saja tu Ustaz, jalan tak saja pergi panggung wayang apa semua tu. Tapi bila pergi shopping dia tak larang. Masjid dia larang. Tang masjid tu tak boleh, perempuan di rumah je elok kata. Melainkan ada ni, ada pengajian. Kita mulakan daripada diri kita. Kalau kita nak pergi masjid, silakan. Tapi kena jaga, jangan berlebih-lebih, artinya jangan tabarruj jahiliyatul ula. Jangan berlebih-lebih. Ke masjid hanya niatan untuk beribadah saja. Tak perlulah kita kan dia gelang emas yang orang boleh tengok. Itulah yang berlebih-lebih, tabarruj artinya itu tak boleh. Maksudnya jaga adab, jadi akhlak lah. Ada adab, betul. Ada adabnya. Betul lah. Babun nisa tu ada lagi Ustaz ya, Masjidil Haram? Ada. Sampai hari ini kan ada kan babun nisa, ada babu apa lagi itu yang Ustaz Somad semalam yang menceritakan macam itu. Jadi itu menunjukkan bahwasanya dulu para sahabat pun pergi masjid, yang perempuan melalui babun nisa tersebut. Jadi, khas untuk perempuan. Betul lah tu ya Ustaz ya. Cuma jangan menimbulkan fitnah kepada kita ataupun kepada orang lain. Kepada kita pun tak boleh timbul fitnah, pada orang lain pun tak boleh timbul fitnah. Maksudnya kita tak perlulah macam kalau sama ada, tak semestinya kalau orang dah tua pergi masjid kan, dia maksudnya daripada besar, daripada tua sampai ke bawah lah perempuan tu. Ya, betul. Yang penting jaga kita punya apa-apa yang requirement daripada syariat kan. Nak kena beritahu perempuan-perempuan ni kadang tak apa, rumah je. Akan masjid mengimarahkan rumah Allah. Kadang tak ada orang bahagian perempuan kan. Sedih kadang tengok kosong kadang. Kita dapat pelajaran ni, kita kena kena ubah lah pemikiran tersebut. Tapi bulan puasa penuh lah.
Itulah kenapa bulan puasa penuh. Kenapa bulan puasa pula boleh pula kan? Macam-macam. Beribadat kerana nafsu. Okey, Ibarat bagi kita kita sambung. pelajaran kita. Okey, Wattaqullaha. kita habiskan. Wattaqu. Bertakwa lah. Wa Kan bertakwa. al-wawu harfu adfin. Ittaqu. Fi'lu amrin. Mabniyun alal hadfin nun. Wawul jamaah dhamirun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Wattaqu sama ya, fi'il amar. Sama i'rabnya seperti mana sabiru wa rabitu wattaqu. Jadi ada perintah-perintah di sini. Fi'il amar daripada sabiru, isbiru daripada bersabar, sabiru meningkatkan kesabaran, wa rabitu dan berwaspada, wattaqu dan bertakwa. Jadi ada 4 perintah Allah di sini ya, sekali dalam satu ayat ni. Antum. Antum, kalian semua ya. Berarti perintahnya kepada kita semua. Wattakun kan asal kata dasar atau kata dasar dia waqo. Bila masa dia timbulnya tambahnya ta tu Ustaz. Jadi wattaku. Jadi takwa. Taqwa. Waqi, waqo. Waqa yaqi. Lepas tu Yakin. ittaqa. Ifta'ala. Sipir tinggi lah ni, sipir 7 sipir. Ifta'ala. Ifta'ala yafta'ilu. Isi berapa tu? Waqa apa artinya waqa? Hilang. Waqa yaqi. Waqa yaqi ni artinya menjaga. Ku anfusakum. Amarnya ku. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah, peliharalah. Lindunglah. Jagalah. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Jagalah keluarga kita dan diri kita daripada neraka. Waqa yaqi. Itu artinya menjaga, melindungi. Maka ittaqa artinya bertakwa.
Bertakwa ni apa? Takut kepada Allah. Kita berlindung kepada Allah. Itu wattaqwa. Okey. Ifta'ala. Wattaqullaha, dan bertakwalah kepada Allah. Kepada siapa kita bertakwa? Allah. Allah di sini yaitu objeknya. Maf'ul, lafdzul jalalah. Lafdzul jalalati maf'ulun bih mansubun. Al-Fathah. Di sini Allah menjadi objeknya. Kita kena takwa kepada Allah. La'allakum. La'alla dia seperti mana? Apa? Kumpulan siapa la'alla ni? Kumpulan kana ke? Kana, betul. Kumpulan kana. Kumpulan kana atau inna? Tengok isim dia. Baris ke mana? Isim Harfu dia. Isim domim tarji. Harfu tarji wa nasbi. Tarji itu artinya mengharap. Isim apa? Haraf untuk memohon. Memohon. Tarji itu memohon. Ustaz tanya apa tadi? La'alla. La'alla. Kumpulan mana Kumpulan kana atau inna. Tengok. Tak boleh juga. Ada dua kumpulan ya. Kalau kumpulan kana, isim dia marfu'. Okey, baik, kita tengok dulu kum. La'allakum. Kum Betul. dhamirun. Inna. Okey, mabniyun ala sukun. Fi mahalli nasbin isim la'alla. Ismu la'alla. Baru nampak di sini. Isim la'allanya kum daripada dhamir. Kedudukannya nasab, mansub, fathah dulu. Berarti kalau fathah dulu jadi isimnya, isim la'alla, maka dia menjadi kumpulan inna. Ustaz kalau tengok apa ni diagram pink B, dia dalam kotak akhwat inna. Betul. Haraf popular. Betul. Haraf popular dalam kumpulan inna. Kerana dia mestilah menasabkan isimnya dan merafa'kan khabarnya. Itu inna. Itu tugasan inna dengan kumpulannya. Itulah.
tengok purple A tu aku pun baru ingat. Isim 6 mansub. Nah, betul. La'alla isim la'alla mansub. Okey. La'allakum tuflihun. Tuflihun adalah fi'il mudhari. Marfu'un. Thubutun. Nuni. Wawul jamaah. Domirun. Mabniyun. Ala sukun. Fi mahalli raf'in fa'il. Wal jumlatu fi mahalli raf'in khabaru la'alla. Oke. Tuflihun dia adalah fi'il mudhari yang mana fi'il mudhari di sini nunnya ada atau thubutun nun. Kalau tadi fi'il amar yang disebut sebelum ini hazaf nun, tiba fi'il mudhari di sini thubut nun. Artinya nun tuh kekal. Itu yang membedakan tuh. Patutnya tulis ke tak tulis pun tak ada apa-apa. Itu hanya menambahkan saja di situ ya. Lepas itu dalam tuflihun karena tak ada isim lagi selepasnya, maka boleh kita sekalikan di situ wawul jamaahnya yaitu sebagai apa? Fa'il. Domirnya wawul jamaah itu waw tersebut domir mabni ala sukun, domir yang berdiri di atas baris sukun. Sekiranya dia boleh berbaris atas, berbaris depan, maka dia menjadi fa'il. Fa'il yang nyata di sini ya, fa'il yang nyata. Oke. Tuflihun kalau disekalikan isim dengan fi'il dengan isim fa'il, fi'il dengan fa'ilnya, maka dia menjadi khabar la'alla. Tandanya apa? Mahalli raf'in, rafa, marfu. Tuflihun. Waw dan nun itu tanda dalam jamak dia dikatakan tanda untuk baris depan. Kalau baris bawah tandanya tuflihin. Ya dan nun. Kalau waw dan nun itu adalah rafa marfu. Kalau ya dan nun adalah baris bawah. Ya dan nun jamak ya, dalam jamak. Oke, alhamdulillah dah siap untuk ayat 200 nih surah Al Imran. Ada soalan? Alhamdulillah. 20 ayat. Siap. Bagilah